الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انفقوا منا جميعا فإما يأتينكم terpegang tangan dan berlari, singkirkan egomu oh kawan, demi negeri ini. Jadilah generasi emas, cerdas berkarakter itu kita, terjuang dan harus berani, kita terus torehkan prestasi. Bangun dan bukalah matamu, saatnya meraih mimpimu. Arahkan pandangan ke depan, Tuhan kan menuntunmu. Sadarilah masa berganti, tantangan kan kita hadapi, bergandeng tangan untuk negeri, era kita menanti berseri. Kita pelajar Pancasila, kita bernafas dalam sila-silanya. Kita pelajar Pancasila, ayo kita jaga untuk Indonesia. Bersatu dalam perbedaan, berpegang tangan dan berlari, singkirkan egomu oh kawan, demi negeri ini. Jadilah generasi emas, cerdas berkarakter itu kita, terjuang dan harus berani, kita terus torehkan prestasi. كل من يرجو الغفران يركع ويسجد للرحمن، يفر من الشيطان، يفر من الشيطان، ويلجأ للرب العظيم. الله كريم، الله كريم، كريم كريم، رحمن رحيم، رحيم رحيم. قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم. جينا نعيدكم بالعيد، بنسألكم ليش ما في عنا الأعياد ولا زينة؟ يا على أرضي محروقة، أرضي حرية مسروقة، سمانا عم تحلم، عم تسأل الأيام وين الشمس الحلوة ورفوف الحمام. يا على أرضي